Ia vinaka vakalevu na dau vakasukuna mai ni wase ni Moce na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo vei keda 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi, Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E cicivaki ki na valenibula mai Lautoka ena mataka edaidai e dua na tagane ni oti na kena coqa na motoka e draivataka tiko kei na rua tale. E vakaraitaki mai ni sa daumaka tale toka na ituvaki ni nona bula ena gauna oqo. Kena irairai tiko ni a pasitaka na motoka oqo e dua na four wheel drive ena dua na wavoki ena Nadi Back Road, ka mani dri tani mai gaunisala na basi ka usani ira tiko na gonevuli ena nona saga o draiva me levea na vakacalaka. Ena sega ni dodonu vei keda na lewe ni vanua meda rerevaka e dua na ka ena noda solia eso na itukutuku ki na tabacakacaka ni ovisa me baleta na kena vakatakilai na itukutuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Tukuna o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ni ratou na raica na nona taqomaki na lewe ni vanua e soli itukutuku ka laki vuna na kena cavuraki eso na vunikau e vakabauti ni marijuana. E sa volitaka na matabose ni ilavo musuki na 51 na kena sea ki na Penina Limited ka taukena na Tapu City ena koro turaga e Suva. E a saumi ki na FNPF e 17 na milioni na dola mai na Tapu Holdings Limited, o koya sa taukena tiko na vanua oqo ena gauna oqo. E vakayagataka na FNPF e 5.6 na milioni na dola ena Tapu City, okati kina na qele kei na ilavo ena 2006, kei na kena volitaki tale ga oqo e toka ga ena 11 na milioni na dola. Ki na qito, sotava tiko na dauniveivakatavulici ni timi ni Vodafone Fiji Sevens na dredre ena vuku i Benito Masilevu, e dua ka sa digitaki me lewena na timi ni noda vanua ena sotasota e rua eda vakanamata tiko kina. E qito tiko mai Varanise o Masilevu ka vakaraitaki mai ena kalavo ni e lewena ni a vakacegui tu me tolu na macawa ena vuku ni mavoa. Dina ga ni sa vakadeitaka o Ben Ryan na nona toka tu mai ena noda vanua ena Moniti o Samisoni Viriviri. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni kalougata ni mua ni macawa. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.